Kali ini saya akan membuat kompresor mini silent. Ini dari mesin kulkas bekas. Bahan-bahannya itu kan mungkin ini dari bekas tabung pompa air. Udah saya bongkar, tinggal bawa ke tukang las. Ini apa namanya, keran, selang, mungkin bahan-bahan sudah lengkap, tinggal saya bawa ke tukang las untuk mengelas tabungnya. Mungkin karena ini udah saya bongkar, udah saya gerinda. Dalamnya ini bekas pompa air, ini sangat kotor sekali, jadi saya bongkar, bersihin dulu. Tahap selanjutnya mungkin saya akan bawa dulu ke tukang las. Tunggu aja video berikutnya, mungkin sambil perakitan sampai jadi.